Mun lean oahppan dakkár luođi duos, mii lea dál Heastanjárggas ja duos dat bajit njárga lea doppe lea Beskenjárga. Ja dat lea luohti mii veahá muitala dan birra go deike vuos bođii olmmoš ja ásaidui vai deike. Dan olbmo namma lei Beskán-áddjá. Vuoi dan Beskán-ádjá vielgo. Ávdin lei dohko Beskenjárgga go mun dohko bohten vielgo. Ii leange Beskenjárga, muhto dat lei jo gudnarohtu. Ovcci vuomi dat njuolastii ja ovtta veakkis go. Ovcci vuomi dat njuolastii ja ovtta veakkis go. Ja lei dien luođi duohkás vel dakkár, man mun in muitán easka lohkat, ahte mii lea hui guovddážis dan go hállat eatnamiin gulatallamis, mii lea maiddái siidaskuvla dan min barggus hui guovddážis ahte oahppat dan oktavuođa doallat dan eatnamiin. Ahte dat lei bođii ja dat áddjá ja maid ceggii juo lávu vai maid barggai, muhto goitge idjadii ovtta sajis ja dat ii bállen dakko, dat bohte, lei jo dat niegađi juo dat vai mo lei, dat ii goitge sáhttán dakko idjadit ja ledje dat háldit mat gohčo joatkit mátkki ja vuot idjadii ja bikkai idjadit, ii bállen ja de bođii duosa ja dakko de bállii ja nu šattai gilli. Mii lea mun